Rainin ej Juje 10 raan, 2021. Kar inne kar 9 raan, raar kōjeraaṃṃan raan eo an Kuwajleen. Ak rainin ikōṇaan bōke kōjro etal im alwōje aer iāewōj kōrkōr ilo ippa. Im ba kain alwōje subscriber raṇe me raar subscribe ñan channel eo. Im eñin ej kab jejjet ruo allōñ kiiō, ilo aō kar kajutak channel in, ṃōk allōñ armej rej alwōje. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol er ro im raar subscribe ñan channel in im support. Im eñin ej jejjet 70 armej. Ij tōmak elukkuun aorōk bwe in lewōj aō naan in kaṃṃoolol kōn support ko aṃ. Video ej ñan koṃ. Kain alwōje koṃ ewi wāween mour ilo ippa rainin. Im eḷaññe kwō jañin kar subscribe joñan katten, jouj im subscribe bwe ekōṃṃan men in aō itoitak im tijaik ippa bwe koṃwin alwōj. Im men in wōt, enjoy ke video in. Jeraaṃṃan ñan aolep armej in Kuwajleen. Ala. Likao ej kauna, im jiroñ ej katki kein kaṇ.